kita beramal untuk melakukan kebajikan sebagai hamba Allah yang sudah diciptakan Allah, mempunyai segalanya. Kan iyolah, lengkap di awak. Sebagai manusia, kito dijadikan Allah sempurna. Indak ado yang salah Allah manjadikan awak. Andai kato awak bao bana bakaco, indak ado yang salah latak. Pas dijadikan Tuhan. Kalau dicaliak bantuak awak ko, indak bisa dibandiangkan dengan makhluk yang lain. Diambiak urang awak ko nan paliang tuo, alah bungkuak, alah bakarumuik, lah bauban, lah ndak bisa manga-manga diduduakan. Diambiak mundik mudo nan gadih e. Dibandiangan, masih cantik, masih ancak manusia ciptaan Allah daripado hewan. Begitu indahnya Allah menciptakan. Begitu rancaknyo Tuhan manjadikan hamba Allah, agar kito bisa menganalisa, bisa mengaplikasikan dalam kehidupan awak, bahwa segala yang dijadikan Allah untuk mengaplikasikan, memotivasi, mengambil hikmah dalam hidup dan kehidupan awak. Mako, dengan ciptaan Allah yang sempurna ka dakek awak tadi, awak bisa mangambil butir-butir hikmah bahwa kito dijadikan Allah untuak bapikia bahwa apo yang sudah diberikan Allah iko adalah titipan sementara. Dan itu akan diminta pertanggungjawabannyo di hadapan Allah nanti. Iyo. Jadi ada pertanggungjawabannyo di hadapan Allah. Sagalo nan kito pakai, bumi nan kito pijak, langik nan kito jujuang, aia nan kito minum, makanan yang kito makan, udaro nan kito iruik, ado pertanggungjawabannyo di mahkamah Allah. Sapo kama dipagunoan di awak? Kalau hewan-hewan nan lain, diagiah makan ayam, dicotok na punyo urang, diambiak na barang urang, ndak badoso e doh. Iyo ndak? Ha? Kambiang dimakan na bungo urang, dimakan na tanaman urang, indak ka ditanyo nanti di kubua doh. Indak ka diazab nanti di akiraik doh. Jawi dimakan e bana padi awak, dimakan e na pisang awak, abih tanaman awak dek e, ndak ka ditanyo, ndak ka dipertanggungjawabkan nanti doh. Baa sabab, setelah inyo mati, badiri kiamaik nanti, kecek Allah ka dakek sagalo hewan, kuni turaba. Adolah engkau manjadi tanah. Alah jadi tanah, abih parakaro. Tapi kalau kita sebagai manusia, awak sebagai hamba Allah, masih jauah perjalanan kito. Masih panjang perjalanan awak. Iyo, Bu? Ai, ko harus kito pikia. Makonyo, sebagai hamba Allah, manusia yang sempurna, awak dilengkapi dengan otak, hati, dan paruik. Kalau hewan, a nan diagiah Tuhan? Hanyo paruik. Iyo ndak? Aka lai ado dek? Ndak. A nan ado dinyo, napasu. Kalau aka ndak ado deh, tu mangko manyelonong je hewan ko nyo. Tu mangko ndak babeda harato urang jo harato ede doh. Tu mangko ndak babeda bungo urang jo bungo ede doh. Ndak babeda tanaman urang jo tanamannyo doh. Kanapo? Inyo yang ado dinyo napasu. Makonyo hewan tadi tu lahia apo dulu? Muncuangan lahia dulu. Basabab baru jo tacah, baru jo lahia, a nan takana deh, makan. Raso-rasoan dek awak. Kan iyo tu dak? Ndak babeda dinyo punyo urang jo punyo itu doh. Ndak babeda punyo tuan jo punyo dek itu doh. Nan pokok paruik kanyang, karandak buliah, pintak balaku, ari patang masuak ka kandang. Hati sanang, lalok bakaruah, bisuak pagi di ma lo makanan ka dapek. Tu kalau hewan. Nan pokok dinyo ndak paralu basawah gai doh. Ndak paralu bapalak gai doh. Ndak paralu kayo gai dek doh. Ndak paralu baoto gai dek doh. Ado lo hewan ko nan ndak naiak oto? Ndak. Naiak oto doh, tapi ado lo nan ndak bali oto, eh. Ndak ado nyo nan ndak pai ka surau gai doh. Tapi kok dibawo ka surau liak amuah, eh? Amuah. Awak indak amuah mambawo ka surau. Iyo. Lai amuah ayam ko nan ndak naiak ka ateh surau. Amuah. Tapi lai amuah awak mambawo, eh? Ndak, basabab akai ndak ado. Kalau nyo naiak ka ateh mah, bae, buang aia ndak batampaik. Makannyo ndak babeda, nan pokok makan kanyang, paruik lapeh, nan karandak buliah, pintak balaku. Lai ado jawi nan ndak naiak ka surau? Lai ado jawi nan ndak sumbayang? Nan ndak mangaji? Ndak, basabab akai ndak ado. Itu kareh nak kaji ni dah, tu, ah. Ah, anda. Ah, antahlah tu, ah. Jadi awak itu analisa. Tu mangko awak bapikia. Tapi babeda jo kito sabagai manusia yang diciptakan pakai akal, pakai hati, pakai paruik. Baru lahia awak ka dunia, a nan lahia dulu kapalo. Di kapalo tasimpan apo? Otak. Iyo dak? Ha. Ado itu di awak. Makonyo manusia lahir, sebelum diagiah makanan, sebelum diagiah minuman, disirami otaknya terlebih dahulu dengan ilmu atau dengan ayat-ayat Allah, dengan Asma Al-Husna. Artinyo apo? Baru anak awak lahia ka dunia, kok laki-laki diazankan. Iyo? Kok padusi dikamatkan. Apo artinyo tu? Itu tando manusia yang lahir, sebelum inyo diagiah makanan, diisi terlebih dahulu otaknya dengan ilmu, dengan kaji, dengan iman, dibisiakkan kalimah, agar nanti di suatu saat setelah inyo baligh dan berakal, bisa otaknya tadi berpikir bahwa hidup itu adalah titipan Allah. Ah, kalau ayam lai babang lo lai. Ndak. Jawi lai babangan? Ndak. Kalau iyolah, iyolah dalam imbo jadi juo. Dalam palak jadi juo, di kandang rancak bana. Kenapa? Inyo ndak ada hukum. Mau apapun beliau, mau mangapun inyo, ndak ada hukum untuk inyo. Tapi kalau kito sabagai hamba Allah, Ah, ini Allah mangatakan, "Laqad karamna bani Adam." Sesungguhnya Kami ciptakan manusia itu sesempurna, semulia-mulia kejadian. Tapi ketika manusia itu tidak bisa memanfaatkan kehidupan yang sudah diberikan Allah dengan sempurna tadi, summa radadnahu asfala safilin. Kemudian Kami jatuhkan, Kami jauhkan, Kami anyuikkan, Kami jatuhkan manusia tu sebawah-bawah, labiah bawah lo pado hewan. Kami jatuhkan manusia itu, Kami rendahkan manusia itu sarandah-randah, labiah randah lo pado hewan. Ah, kan bahayo tu dah. Kalau ndak pandai awak mamanfaat, ndak pandai awak menganalisa, ndak pandai awak mampergunokan kehidupan, ndak pandai awak mensyukuri nikmat Allah, ndak pandai awak sujud di hadapan Allah, ndak mau awak berhamba diri kepada Allah, ndak mau awak mengabdi kepada Allah, ndak mau awak sujud kepada Allah, sementara Allah sudah melengkapi kehidupan awak. Lah dijadikan sempurna, dilengkapi kehidupan awak, dijadikan manusia yang mulia, dijadikan berhati, dijadikan punyo paruik, dijadikan punyo otak dan pikiran. Ndak pandai awak menganalisa, ndak pandai awak mempergunokan. Mangko kato Allah, "Summa radadnahu asfala safilin." Kami jadikan manusia tadi sarandah-randah, labiah rendah lo pado hewan lai. Ha, kan babahayo tu dah. Ah, mangko awak pandai. Mangko kito sabagai hamba Allah diagiah tigo parkaro. Nan partamo otak, nan kaduo hati, nan katigo paruik. Otak baru lahia, bisikkan kalimah thayyibah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak lahia laki-laki. Anak lahia padusi kamatkan. Artinyo apo? Sabalum mancicipi makanan, sabalum diagiah isi paruik e, isi kapalo e dahulu. Basabab, bara bana kalitak paruik e, kalau lai diisi kapalo e, bisa inyo manimbang jo kapalo e, bisa inyo mambedakan antaro nan halal jo nan haram. Tapi kok paruik e diisi dulu, kapalo e ndak diisi doh, mangko ndak bisa inyo mambedakan antaro yang halal jo yang haram. Lai jaleh tu, ha? Di awak-awak ko, alhamdulillah, untuang-untuang babeda di awak ni. Ado perbedaan antaro punyo awak jo punyo urang, antaro hak awak jo hak urang, antaro pinang urang jo pinang awak, antaro karambia urang jo karambia awak, antaro pisang urang jo pisang awak, antaro pamatang sawah urang jo pamatang sawah awak. Iyo? Babeda neh. Basabab sadikit nan kito makan punyo urang akan dipertanggungjawabkan nanti di mahkamah Allah. Lai picayo awak? Bila disabuik nan talapeh mah, lalu awak di pamatang sawah, nampak padi urang sadang manguniang, diambiak satangah tangkai, didaruak, diratok. Sia punyo padi? Urang. Sia punyo sawah? Urang. Sia nan mananam? Urang. Lai sato awak manyiang? Ndak. Lai sato awak mananam? Ndak. Lai sato awak manggalo? Ndak. Lai sato awak mambajak jo mamangkua? Ndak. Tu baa kok dimakan padi urang? Kan sangenek, a nan sangenek ko nan ka mancangkuak awak. Kalau utang gadang jalai. Barang nan gadang dicilok jalai, sapadan palak urang digabuik jalai. Tapi padi nan satangah tangkai tadi akan mamintak pertanggungjawaban nanti di mahkamah Allah. Pinang nan tigo buah dipiliah dibaka pinang urang nan indak punyo awak akan manjadi saksi nanti di mahkamah Allah. Lai jalai? Jadi tolong. Oh, ketek-ketek tu awak aka alun ado tu lai. Ah, wakatu awak alun baliak, alun baaka, aka awak alun tumbuah. Ati alun baa lai, alun dimakan awak dek doso lai, alun tatonggok doso di awak, ketika awak alun baliak, alun baraka. Sabab aka awak alun ado. Iyo. Ado otak, aka alun. Ah, tu mako otak dulu lahia, kapalo. Sabalun ditumbuah aka, dibisiak otak tadi, disimpanlah di otak tadi kalimah thayyibah, kalimah Allahu Akbar. Agar ba, nanti lah baligh, alah punyo aka, mangko aka tadi itulah nan malengkek kalimah tadi tu dinyo. Itulah pambeda antaro yang hak dan yang batal. Awal baka lewat jan, ya. Eh, baa tu tuanku, awak ndak puaso doh, aka alun ado, ndak baa tu doh. Kan iyo dah. Baa tu tuanku, awak ndak ado sumbayang doh, kalau alun baligh, alun baka, ndak baa tu doh. Sabab aka ndak ado, padiam aja lah. Urang ndak baka ko mau sumbayang, mau puaso, mau mangaji, mau indak, tasarah dek e. Baa sabab aka ndak ado. Taruih? Taruih? Liga kareh nak kaji ko ah. Ah, itu mangko awak dianalisa. Mangko lah manusia tadi dibaco di dalam Al-Quran, dijadikan sebagai manusia yang paling sempurna. Mangkonyo manusialah, Adamlah yang diciptakan di atas permukaan bumi dari surga oleh Allah menjadi khalifah di ateh bumi. Kalau ndak, manganyo Adam nan eh, malaikat je jadi adian baa deh. Ah, kalau malaikat a nan labiah deh. Aka labiah deh. Kalau hewan, a nan labiah deh. Napasu nan labiah deh. Kalau hewan, napasu nan labiah, aka ndak ado. Kalau malaikat, aka nan labiah, napasu ndak ado. Tu mangko malaikat ko ndak amuah batangka. Tu mangko malaikat ko panuah sujuik, patuah ka Tuhan. Kalau malaikat Israfil lah karajo maujan nan ari, karajo maujan aja tu nyo tu. Ndak ado basasak dari itu dah. Patuah di sinan. Aka ni ndak ado dah tu nyo. Napasu ndak ado tu dah. Ndak ado ndak makan, ndak ado ndak baoto, ndak ado ndak baoto baumah rancak, ndak ado ndak bampulai baistri, ndak ado ndak kayo, ndak ado ndak pangkek. Ah, ndak ado deh. Aka aja deh. Napasu ndak ado. Kok banapasulah malaikat Israfil, ah, batangka baduo. Nyo ndak mamanehan, nyo sorang ndak maujanan. Kok banapasulah malaikat Israfil, bangih ka umaik ko. Adi ujannyo salabek-labek baranuah aia ko banjir, sadangkan ndak banapasu doh, lai banyak jo banjir jo lonsor. Ndak? Itu harus awak pertimbangkan. Mangko Allah malatakkan sesuatu dengan ciptaannyo, batua-batua sempurna dijadikan Allah. Andai kato sajo hewan mampunyo aka, Bu, andai kato sajo hewan mampunyoi aka, nyo bakaki ampek dipakai lo sagawa, ko nan padusi pakai jilbab lo we, nyo naiak ka temah surau, tamanuang urang caliak dak deh. Pai lo hewan tu sumbayang. Ayo, mungkin banyak yang pado awak. Kalua sagalo karo lah membo tu dipakai jilbab, pakai lo talakuang. Kalau lalaki pakai lo kupiah, nyo pakai serong, sumbayang lo basamo awak. Anak-anak takuik awak ado tu. Tapi Allah agiahkan indak baaka, supayo ba, nan tantu dek e aneh, napasu, makan, minun, lalok, baumah tanggo, babini. Ah, tu napasu samato-mato. Nauzubillah. Andai kato hewan diagiahlah aka jo iman. Nauzubillah. Azan lo e babunyi. Sadangkan dak pandai azan doh, sanjo mangungkuang, tacongong mandanga dak. Ayam dak pandai azan doh. Tapi subuah lai jago e. Bakukuak, kukuak aja. Ai, mukasuik tu. Sadangkan aden ayam dijago subuah, kalian urang. Ah, kan kareh tu, ah. Tapi Allah maagiah bahaso binatang tadi yang tidak dimengerti dek manusia. Di baliak inyo ndak diagiah aka, bahaso ndak diagiah mangarti dek manusia oleh Allah. Andai kato ndak diagiah naiak aka, tapi pandai awak bahaso e, punah rarah awak dek. Buruang mantialau sanjo-sanjo marangak pingak, magrib, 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 cek. Padohal inyo banga pun nonton lau tu. Baru ka kalua baru dah. Inyo lai boh. Jago lo ayam, kukuak, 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 jago, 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 cek. Marangak pingak mungkin marabo wak kecuak sabanta. Tapi ba Allah merendahkan binatang tadi agar inyo tidak manggaduah kabake manusia. Ko bakalah nyo, nyo pai ka dapua awak, dicari lo bareh, diambiak lo payuak, batanak lo ka dalam himbo, eh. Ndak kacau balau awak dek tu, ah. Begitu Allah kuasa merendahkan. Direndahkan binatang tadi sarendah-rendahnyo. Diagiah inyo napasu, ndak diagiah aka. Kalau diagiah aka, kacau, balau, nyo pai ka pasa, dibali lo BH, dibali lo kutang. Bali sempak. Batua pulo. Kacau balau awak deh. Nyo pandai lo mambawa oto. Pai lo ka kantua, eh. Tapi aka indak ado, mangko inyo direndahkan Allah, karajo e nan patuik di dalam imbo, tetap di dalam imbo. Begitu ciptaan Allah. Tapi kalau malaikat, samato-mato aka nan diagiah dengan iman.